Ég held ég byrji á hinum viðkvæma agli sem, a, sem, að, sem að við heyrum oft á vísnaplötunum og svona og, og hérna sem að myndi þá hljóma einhvern veginn svona. Fyrir þennan glugga hef ég gengið mörgum dögum Hef gengið þar af morgni dags En oftar sitt á kvöldin En fyrir og svo fer hann alltaf þarna niður, sko Þetta svona kannski sá Egill sem að svona svæfði mann svona já, þegar já. Maður var lítill og, og hérna Ég mikill Egils aðdáandi og, og spilaði með hérna stuðmannum í eitt og hálft ár Já, fór á svið með þeim og fór til dæmis til Kaupmannahafnar með, með stuðmönn og þá var engin Egill og Þú varst Egill? Ég var Egill þarna Þetta sangjart og, og, ekki, og ég hafði ekki til þess að halda mér í sko og hérna og mér var alltaf minnist þetta sko Þegar ég haldi í Jakob Ég gæti ekki haldið í neitt sko og, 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 og það var hérna ég sagði með mér sko það verður náttúrulega að bójoppa og það var þessi nýja útgáfa af Sosa Salad sem var, varð mitt uppáhaldsskatt hjá Agli og er þetta að finna á blötunni hjá stuðmönnu þar sem þeir eru með tónleikana í þjóðlíkúsinu sem var einhvern veginn svona Hýlnum, harður og nýnir hóri búndi, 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 Og þarna, hérna, þetta skatt náttúrulega alveg ótrúlegt fyrir utan náttúrulega Já, þetta svona hinn frjálsa aðferð kannski annars... Þannig það ekki lendingin já. Heldur að höra upp af því Akkurat, sko Og svo náttúrulega ævinlega já. Og svo það náttúrulega kvótin, sko ungir listamenn í dag eru eins og efri skápar í eldhúsinni dingu Þeir eru grunnir með engan tilgang. Þetta náttúrulega er svona... hann, er líka, hann, er, hann tala líka mjög skemmtilegt og sérstætt mál. Hann íslenskar mikið af enskum eða útlenskum orðum yfir höfuð. Já. Eina sem ég man núna vegna þess að hann talaði instrumenti sitt daginn. Já. Munið þið eftir einhverju? Já, litla 20 mm instrumentið. Já. Nei, ég man nú ekki svo sem eftir neinu slíku en ég heyrði nú reyndar Egil tala ensku í gær. Ég var að hlusta á það. Já. If you participate in this project... sem átti náttúrulega að vera project en hann var ákveðlega fyndið að hlusta á það en nei, ég man ekki því en hérna, já, ég myndi nú segja að þetta væri svona hinn frjálsa aðferð já, ég held að ég ljúki henni hér og vona svo sannlega að ég fái þarna þessa bollu veislu Hjálmar, erfitt að koma í kjölfar? Gríðilega erfitt og þetta bara eins og að þú veist valur sig að skokkina völlin skilur eftir Barcelona sko. En hérna svona mínar svona rætur liggja mun dýpra heldur en Stefáns bara sem liggur í bara aldursmuninum sko, að ég elst náttúrulega upp við það gríðalegum aldursmuninum að hlusta hann alveg frá bara Guggi Borg og meira sig á sko plötuna hérna, sem hann var fyrst á sem var með hérna Júlísi Agnarsinni og honum andra Þú átti eina af þessum fimm plötum sem seldust sem... Já, ég fekk hann að gefin sko En hérna, það sem ég man eftir sko ég langar að byrja á auglýsingu sem er svona gömul auglýsing það fyrsta skipti sem ég heyrði sungna auglýsingu að Egil hefur verið beðin að koma í stúdíum með góða rödd og góðu lesari og hann hefur náttúrulega stungið á ég ekki bara að syngja þetta Og þetta var auglýsing fyrir bara svona temporary auglýsing fyrir sýningu í borgarleikhúsinu sem hét Tölvur og þjóðlíf. og það vantar alltaf svona smá reverb á þetta hérna, þið verða ímynd ykkur það, en hún hljómaði einhvern veginn svona. Tölvur og þjóðlíf í borgarleikhúsinu. Búið, það var svona Þetta var svona En sko þursaflokkurinn er í miklu uppáldi á mér og ef ég byrja á sömu nótum og Stefán þetta viðkvæma sko hérna, það er hérna Kvikan Það er kvikan sko Hér undir jarðar hvílur moldu
Sæmundar Klemenssonar líka mig. Hann, nei við erum nefnum ekki hlust á allt lagi, en þetta svona, en síðan náttúrulega fer hann út í skemmtilegri hluti og það náttúrulega að við hæfi að syngja lag eins og Vill einhver elska 49 ára gamla mann? Nei, ég ætla byrjaðum. Vill einhver elska 59 ára gamla mann sem orðin 60-ur að ná íbúða bíl, söfnar þjóðbúninga dúkkum, nori, ori, Stórkostlegt í alla þetta Og speilin svaraði ekki neinu Og þögnin svaraði ekki neinu Jóri, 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 jóri Men þetta svolítið mikið í bom, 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 bom Já, já, já Oh boy, oh boy Já, það meira oh boy, oh boy. Já, þetta er kallað boyjobbið, sko Já, svona í daglegu tali allavega hjá stöðmunum. Stefán vildi ekki bæta þarna við pínlur eitthvað bójóbbi. Kom alltaf svona, hérna, instruksjón frá Jakobi. Já. Bættu þetta við eitthvað bójóbbi.